Tere päevast! Meie tänase veebiseminari teemaks on vesi. Vesi on väga lai teema ja sellest võib arvatavasti rääkida tunde ja tunde ja erinevatest lähtepunktidest vaadates. Meie proovime siis mingi osa sellest täna hõlmata ja räägime vee tähtsust organismi normaalsel toimimisel ja vesinik vee ka toimest meie organismile. Ja mina olen Hiina traditsioonilise meditsiiniga tegeleva rahvusvahelise korporatsiooni Fouho eriesindaja Eestis. Fouho tähendab eesti keeles tulilind ehk fööniks. Ja selle korporatsiooni missiooniks ehk eesmärgiks on Yangzheng tervise säilitamise ja pikaealisuse kultuuri levitamine. Ja arvatavasti just see, et see missioon on niivõrd laiapõhjaline ja niivõrd tervisele orienteeritud, on selle 14 aastaga see rahvusvaheline korporatsioon väga jõudsalt arenenud maailmaturul. Ja praeguseks on ta juba haaranud 88 erinevat riiki ja regiooni, kus on siis ta aktiivselt tegutse. Ja igal pool püüame me siis järgida Yangzheng tervise kultuuri. Püüame seda evitada, püüame sellest rääkida, püüame rääkida pikaealisusest. Ja Yangzheng tervise kultuuri, nagu meie teda lühidalt ütleme, võiks jagada kolme ossa, põhiossa. Yangzheng toitumine, Yangzheng käitumine ja Yangzheng psühholoogia. Ja täna tegelikult me puudutame enam-vähem neid kõiki osasid, ja läheme siis järjekorras edasi. Nüüd siis mõned pildid, millest me täna ka räägime. Esimene märksõna võib-olla on sõnas tasakaal, in-yang on tasakaal, see on mees ja naisal tasakaal ja viis elementi, viis tihja. Kui nüüd vaatada seda viit elementi, siis on seal nagu vesi, puu, tuli, maa ja metall. Iga selle elementi kohale, mis seal praegu ilus foto on, võime selle in-yang märgi panna, sest tegelikult iga seda elemendil on seotud temaga ühelt poolt üks in ja teine jan organ, et tegelikult iga selle elementi paaris organid on üks in ja üks jan organ. Sellest me pärast natukene hiljem räägime. Nüüd, mis on siis see vesi? Me teame, et veel on üks imeline omadus. Ta tõepoolest esineb väga erinevatel kujudel. Ta esineb nii vedelas olekus, nii tahkes olekus kui ka auruna. Me teame vett jäätununa, me teame vett lumehelbetena, me teame vett auruna ja puutume sellega ka iga päev kokku. Ja kui me nüüd mõtleme, et me ise oleme ju tegelikult esimesed oma elukuud ema ihus olnud samamoodi veesest. Teatavasti on ka kogu maailma elus loodus saanud alguse ka veest. Ja siin võib rääkida veega pühast veest. Me võime rääkida Jumala sõnast, me võime rääkida loojast. See vee teema on väga lai. Aga kui me nüüd vaatame inimese organismi kui sellist, siis teatavasti meie ka koosneme enamusest veest. Ja mida nooremad me oleme, seda suurem protsent on ülekaalus on vett ja vanema seas hakkame me nagu kuivetuma. Organismi niiskus väheneb ja organismi tähendab vee hulka vastavalt väheneb. Aga nagu te näete, ikkagi tegelikult üle 50% meie kehamassist ikkagi moodustab reeglina vesi. Ja kui meil on tekib janu tunne, siis see on esimene märk sellest, et meie organism vajab vett juurde, et tal on nüüd elus toimimiseks vajalik vesi. Ja muidugi vahel võib see vee hulk olla ka seotud, vee vajadus seotud olla ka sellega, et me võib-olla liialt palju soolast toitu sööme. Loomulikult, kui me oleme kuskile kuumas kliimas, see kindlasti mõjutab. Või siis kuumas, no ütleme saunas näiteks, kuumas sellises temperatuuri juures, siis me vajame ka vett. Nüüd, milleks see vesi meie organismis vajalik on? Vesi on tegelikult meie toitainete ja hapniku transportija igale keharakkudele. Teatavasti inimese organism koosneb keharakkudest ja selleks, et siis need toitained, hapnik ja vesi jõuaks kohale, tegelikult me vajame vereringet. Milleks see vesi on hea?
Vesi on tegelikult vajalik selleks, et kõik meie elutähtsad organid organismis toimiksid. Ta hoiab ühelt poolt keha temperatuuri stabiilsena ja ka keha vormi ta säilitab. Väga tähtis on ta naha tervisele, nahk on ju meie kõige suurem suu. Ta aitab välja meil organismist vähe sellest, et aitab seedimise protsessile kaasa, ta aitab ka vabaneda jääkainetest organismist. Ja kui meil on vee puudus, siis vaadake, see ainevahetus kipub aeglustama, kipub tekkima selline väsimus ja kurnatus. Samamoodi, kui meil on kõrge vererõhk ja on juba kõrge vererõhu tabletid peale pandud ja on ka kolesterooli on mõõdetud nüüd viimasel väga populaarne mõõta, siis teadke, et tegelikult see on ka üks märk sellest, et teie organism ei ole piisaval hulgalt teie jaoks vett saanud. Nii et kõrge vererõhu puhul ja siis, kui veresooned ei ole kõige paremas korras, on üks väga hea abivahend on jällegi vee joomine. Tuleb õppida rohkem vett jooma. Ja ka allergia astma taga loetakse seda, et vee vähesest puudusega on see seotud. Milleks see vesi siis nii hirmus kasulik on? Kui me nüüd ümberringi vaatame oma elukogemust ja järgime, siis kui inimestel on mingid šokid, mingid juhtuvad, mingid õnnetused, olete tähele pand väga tihti, inimesed lähevad närvi, eks ole, väga tähti antakse neile klaasvett, palun joo klaasvett, sest ta tegelikult rahustab maha. Kui inimene võtab rahulikult lonksu aval, hakkab klaasist vetti oma, siis ta aga üksiti rahuneb maha. Vesi langetab ka kehakaalu, sest aine vahetust aitab kiirendada, aitab paremini toimetada. Ta loomulikult ta hoiab ka keha temperatuuri kontrolli all. Tuletame veel kord meelde, kui me oleme haiged, siis on ka vajalik väga palju vett juua, sest kõrgema temperatuuri puhul, kui me oleme haiged, toimub ka igistamise protsess, et vee väljutamine naha kaudu väga suures osas. Ja siis ta loomulikult kontrollib ja reguleerib ka vererõhku. Täiskasvanud inimesel on üsna palju organismis vett. Meestel natuke rohkem, naistel vähem, no kuskil 40-50 liitri vahepeal see on. Ja nüüd see vee kaotus meie organismis tegelikult võib väga oluliselt kogu organite tööd kahjustada. Juba 2% vee kaotuse korral langeb töövõime, aga kui me oleme kaotanud 4-5%, siis tekivad erinevad tervisehäired. Ja tuletage meelde, kas on, kui tihti teil on olnud mingi selline apaatia seisund või siis lihaskrambid. Et see on ka ilmne märk sellest, et kui need kipuvad tihti olema, siis üks põhjustest kindlasti on see, et vett on natukene organismis vähem, kui on ette nähtud. Ja kui inimesel on vee kaotus juba üle 10%, siis teatavasti see viib juba surmani. Kui me mõtleme üldse igasuguseid perioode, rasketed aegu maailmas on olnud ja sõjaajad ja näljaperioodid, siis loomulikult inimesed väga vähese toiduga peavad leppima. Aga nendel elutähtsaks on mida vaja, on kindlasti õhku ja vett, ilma selleta nad vastu ei pea. Kui need kaks asja mingilgi määral on olemas, siis nad suudavad üsna pikalt vastu pidada raskes olukorras. Nüüd, siin mainisin ära, et kui vererõhk on, et siis on vee osakaal meie organismis liiga väikene. Ma mainisin ennem ära, et kui on kõrge vererõhk, siis on västi kasulik juua vett. Ja tõesti, vereviskoosus sõltub just nimelt veest. Ja see, et meil voolaks veri nagu jõena, ilusti voolaks läbi meie veresoonteks, käiks viiks kõik toitained kohale, nagu meil on vajalikud erinevate rakkudeni, peavad need veresooned olema puhtad, peab see veri rahulikult voolama, ta peab piisavalt nagu vedel olema. Ja vaadake, kui veresoonte seintele hakkab juba jääma jääkained, mis organismist välja jää, ja hakkavad tekkima siis igasugused verekämbud, need nõnda nimetatud trombid, eks ole ka, ja siis on ju tekkivad veresoontest takistused. Ja need veresooned ei saa viia toitained meile organismi kohale. Nii et tegelikult üks põhjusest on kindlasti, mida me peame teadma, et vereringe oleks normaalne. Selle jaoks on meil tõesti vaja juua vett. Ja meie tervis on seotud väga palju meie vereringe olukorrast. Ja nüüd selleks, et seda meelde tuletama, võtsin ma veel välja võtta meie vereringe veebinaarist. Et tuletame veel kord meelde, kes seda ei ole näinud, seda veebineminari või seda loengut kunagi kuulanud, et inimene koosneb rakkudest. Teadlased on välja
arvutanud, et neid on kuskil 100 triljoni ligi. Ja võt nende rakkude jaoks, et ta oleks vastupidav, et ta suudaks uut rakku moodustada, teatavasti toimub kogu aeg uut rakku pooldumised, kogu aeg vana rakk moodustab, aitab moodustada uusi rakku, et ta taastuks pidevalt organismis. Ja et oleks piisav immuunsus, mida me oleme tegelikult rääkinud viimasel ajal eriti rõhutanud, kui vajalik on meie immuunsus, siis rakul on loomulik vajalik viia kohale erinevat vajalik toitained, hapnik ja vesi. Ja see, mis viib rakule toitained, hapnikud ja vee kohale, on tegelikult need kõige väiksemad mikroveresooned ehk kapilaarikesed. Ja nende igasele kapilaari ülesandeks on vähemalt 6 miljonit rakku teenendada, tähendab viia toitained kohale. Nii et ühel poolt ta läheb arteris siis toitained kohale ja siis peale seda siis veenide kaudu tulevad siis jääki ained välja. Ja näete, siin pildi peal on ka rakk on keskele, siin kuu tähe kujuline on siin joonistatud, tagurpidi juu on joonistatud siis see mikroveresoon ehk meie kapilaar. Ja kui meil on normaalsed kapilaarid puhtad, veri käib normaalselt ringi, meil on piisavalt vett veres ja organismis, siis tegelikult see toitumine, kõikide erinevate organite toitumine, olenemata on kas see varbarakk, on see siis silmarakk, on see naharakk, on see mingi luustikurakk, kõik saavad normaalselt toidetud ja veri viib kõik vajalikult toitained hapniku ja vee kohale. Aga kui nüüd meil seinte peale hakkab jääma, tähendab jääkained, mis organismist välja ei suudeta viia enam. Ja kui hakkab veri nagu paksemaks muutuma, nagu meil arstid ütlevad, et veri on paks, siis need punased vere libled hakkavad kokku kleepuma, siis see vaene süda ju peab tunduvalt rohkem vaeva nägema, et pumbata siis selleks kitsenenust avausest ja verd edasi ja seal juures võibolla, kui see veri on paks, et neid eks ole kokku kleepunud verelibesid on niivõrd palju. Ja nüüd, kui meil on tekkinud selline olukord, siis rakku immuunsus loomulikult langeb. Ta enam ei ole see. Tähendab, ta ei saa piisavalt tulkat toitained ja vastavalt sellele organismis see organ hakkab juba haigestama vähehaaval. Tema kõigepealt ei tööta normaalselt ja aja möödudes hakkab tema nagu organi tervis muutuma. Mida me võiksime veest veel rääkida? Selleks, et rakud oleks just püsiva kujuga, nii nagu me välja näeme, on oluline rakku sisene rõhk. Ja selles mängib loomulikult jällegi tähtsat osa vesi. Ja temal on eriline võime just tungida väga sügavale just läbi rakku membraani, liikuda edasi tagasi. Ja rakku sisest ja rakku välist vett hoiavad tasakaalus naatrium ja kaaliumioonid. Ja kui nüüd siis see kontsentratsioon rakkudes ja rakku välises keskkonnas on tasakaalus, seda nimetakse siis isotooniliseks seisundiks, siis vesi liigub ühelt poolt rakku ja rakust välja, see normaalne tasakaal on, võtse sõna tasakaal jälle, mis Hiina meditsiinis väga tihti rõhutatakse, aga oluline see on, et siis on organist toimib normaalselt ja rakud saavad piisavalt hulgalt vett, järelikult ka saavad siis need organid, mille rakud need on piisavalt hulgalt toitained vette ja hapniku kätte. Aga kui kontsentratsioon väljaspool rakku on kõrgem, seda nimetakse hüpertooniliseks seisundiks, tuletame meelde hüpertoonia, kõrg, vere, rõhk, tõbi on hüpertoonia, siis liigub vesi rakust välja ja rakud kaotavad oma koju. Näete, võibolla see pilt on kõige ilmestanud näitama, et vasakul poole peal siis on nüüd niimoodi, et vesi liigub välja, rakud kaotavad oma koju. Keskel on see tasakaalus. Nii vesi piisav hulk liigub välja ja tuleb sisse ka piisav hulk. Ja paremas ääres pilt on juba siis, kui vett liigub palju sisse, aga välja nagu ei lähe. Ja siis on see, tuletame meelde, on paistetus, et vesi on organism täis, organism on vett täis ja inimene hakkab paistetama. Mida siis verest veel filtreeritakse? Sellised kohe vedeliku nagu uriin, pisarad, sülg, lima, sapp. Ja kui te mõtlete, kõik need on jällegi vedelal kujul. Jällegi selle jaoks on vett vaja. Nüüd selleks, et natukene informatsiooni saada, millises olukorras meie veresooned on, need ehk just kõige need kõige väiksemad kapilaarid. Ma ei väsi soovitamast ja kordamast, kui hea on
teha kapilaarid uuring, et vaadata organite kaupa, millises seisundis on meie kapilaarid. Ja mis selle eesmärgiks on? Eesmärgiks on see, et kui kapilaarid näiteks seal südamepiirkonnas või seal siis maopiirkonnas on juba nagu viletsad või on nagu ta paksemaks läinud, nagu siin pildil keskel on näha üks jämedamaks läinud, on kõverikud sellised sõlmekesed on tekkinud, siis see annab märku meile sellest, et need organid ei saa nii kiiresti ja piisavalt kujul toitained, et see on juba nendele raskendatud. Aga siis see tähendab ka seda, et need organid ei saa enam normaalselt töötada. Ja pikaaegne selline protsess viibki haigusteni, erinevatel haigusteni. Need ei toimu ühe-kahe päevaga ja sellepärast me kohe sellest aru ei saa. Nii et kui me teeme selle kapilaarid uuringu, siis meie on väga hea saada sellist informatsiooni, milline organ saab korralikult toidetud, see tähendab, et ta töötab hästi ja milline organ on võib-olla viletsameni toidetud, sest kapilaarid on seal juba sellised mitte ilusa U-tähe kujulised, vaid on küll kõverikud, küll jämedaks läinud. Ja siis me peaks saaksime pöörata nendele organitele suuremat tähelepanu. Nii et sellepärast ma just seda kapilaarid uuringut soovitangi teha. Siis tahaks rääkida mõnedest toodetest, mida korporatsioon FOHO pakub selleks, et neid meie veresooni, millest sõltub väga suures osas meie tervislik seisund, et kuidas neid veel toetada mitte kõige kergemas keskkonnas. Üks teel ju vei, mis aitab just sellist niisugust mahedal toimel ainevahetust toetada. Teda võib isegi koos toiduga juua. Tema aitab väga head kaasa südame ajuveresoonkonnale, sest ta ei lase neid rasvadel nii kergesti ladustuda. Ta on väga hea üleliiksede lipiidide välja viimisel organismis, nii et ütleme ainevahetuse jaoks hästi hea. Nüüd meie üks lemmikumaid tooteid ka on eliksiir korditsepsiga ehk korditseps. Ehk eesti keeles öeldes on see kedristõlvik, see Hiina kedristõlvik on otsetõlge. Tema on siis selline tasakaalustaja. Tema püüab organismite erinevate organite vahel leida tasakaalu ja otsib seda, kus on probleem, tähendab ja püüab siis jällegi tasakaalu selle organi töö viia. Ja mis temal on veresoonte koha pealt veel on väga oluline roll, ta suudab veresoonte seinud tugevdada, et nad oleksid elassemad, et nad ei oleks sellised kergesti haprad. Olete kuulnud, et inimestel vahel pisiksed verekapilaariksed lõhkevad. Aga miks nad tehti lõhkevad on ju see ka, et kui me mõtleme, et kui inimene võtab mingisuguseid tablette juba, tal on vererõhk tõusnud, arst on määranud talle tablette, siis tablettidel, need ravimitel on eesmärk natuke veresooni laiendada, et veri saaks paremini läbi ja natuke verd ka vedeldada. Aga kui te nüüd mõtlete õhupalli, te puhute õhupalli, ega ta lõpmatusen ei saa seda puhuda, lõpmatusen ei saa laiendada. Ja tõepoolest tegelikult on hea, kui veresoonte seinad ei ole haprad, et siis kui veresoonte laiendamisel need ei peaks lõhkema. Nii et selle jaoks on ta ka väga hea. Nüüd siis ajuveresoonkonna jaoks, aga ajuga on meil seotud kõik kontsentratsioon, mõtlemine, nägemine, kuulmine. Aju annab käsklusi kogu organismile. Just nende nimetada ajukapsliteks me nimetame neid Lynchi kapslid. Lynchi ehk läikvaabik või lakvaabik, sellel puuseenel on kaks. Temal on võimeline väga kiiresti kindlustama just seda peaaju vajaliku toitainetega, see peaverevarustust parandama. Ta on tegelikult kesknärvisüsteemi peale ja põhilite meridiaanide peale, organite peale. Ja nüüd siis veresoonte puhastajad, nende nimetud verekapslid, need on Xuchinfu kapslid. Nemad reguleerivad vereringed seda muidu, et püüavad need veresooni puhastada seespoolt ja neid punaseid vereriblesid seal vaikselt hakata lahku, need kokku kleepunud vereriglised lahutama. Ja meil on isegi olemas pildid katseklaasis, kus selle Peetri tassi peal
20 minuti pärast on, tähendab peale neid verekapslite võtmist, on juba oluliselt verelible laiali ilusti lahknenud üksteisest ja 40 minuti pärast on täitsa ideaalne seisund. Tähendab, et meil on olemas isegi neid katseid näha. Ja näete, nii nagu siin pildi peal on ka hea näha, et seal veresoones, kui me puhastame seda verd, siis et need erinevad libled ilusti eraldi voolaksid veresenes, et see oleks vaba nagu jõevool, mis veresoontes toimub, et ei oleks takistusi, et oleks võimalik verel jällegi toitained kohale viia, loomulikult vett ja hapnikku ka. Ja nüüd siis, mis on väga oluline ka selle seisukoha pealt, et meil veri normaalselt liiguks, on oluline see, et meil oleks ainevahetus hea. Ja üks ainevahetuse õigemini meie soolestiku mettõeks võime lugeda meie nõnda nimetatud puuvile pastat ehk roosipastat, mis moodi me teda kohta ütleme. See on nagu toit meie soolestikus olevatele bakteritele, et nemad kasvaksid ja suudaksid siis oma tööd paremini teha. Ja võimas selline puhastaja, jämesoole puhastaja ehk soolestiku ja verepuhastaja on ka selline eliksiir nagu sanging. Näete, siin ta öeldakse tõesti, et ta puhastab ka verd rasvadest. Ja need on need põhi tooted, mis on väga olulised ka meie organismi toimimisel. Neid tooted on rohkem, aga need on väga olulised selleks, et meil vereringe oleks hea. Päris alguses ma näitasin viie elementi ehk viies tehja pilti. Seal olid küll sümbolid, see on see vesi, puu, tuli, maa ja metall. Aga näete, siin on näidatud iga selle sümboli juures selle sümboliga seotud erinevad meie siseorganid. Veel neerud, põhiorgan ja tema paarisorgan kusepõis. Puul maks ja tema paarisorgan sapipõis. Tulel süda ja tema paarisorgan peensool. Maal põrn ja tema paarisorgan magu. Metallil kopsud ja tema paarisorgan jämesool. Inimesed, kes me oleme sündinud erineva sellise elementi all, elementi aktiivsus ajal, siis tegelikult see organ on meile võib-olla ehk kõige lähedasem. Aga lisaks sellele, et need organid on oma vahel, näete, siin päripäeva on näha, et ta nooled päripäeva liigub kella osuti suunas, on üks organ, on teisele energiaandjaks. Ja keskel on ka, näete, mingid nooled, see tähendab üks ja teine organ, üks organ on mingi teise organi kontrollija või juhtija. Näiteks, kui me vaatame neerud, juhivad meil südametegevus, süda, kopsude tegevus, kopsud juhivad maksategevust ja maks meie ainevahetust, et põrna ja põrn meie neerusid. Näete, kui tihedalt on kõik oma vahel organid seotud. Ja sellepärast inglased vaatavadki alati, kui nad vaatavad inimese tervist, siis nad lähtuvad just kogu organismis, sest tegelikult organism on ühtne. Ja kui kuskil hakkab mingi süsteem nõrgenema, siis ta tegelikult mõjutab kohe ka teisi süsteeme. Ja kui me nüüd lähtume Yangsheng tervisekultuurist, siis nendest kolmest alustalast võib-olla peaks tervise koha pealt suuremat tähelepanu pöörama Yangsheng psühholoogiale, ehk emotsioonidele, ehk nendele ümbrusele, mis meil inimsuhetes ümber on ja kuidas me suhtume, millised emotsiooni me läbi elame, kuidas me neid tugevalt või nõrgemalt endale ligi laseme. Ja iga selle elementiga on seotud omad emotsioonid. Kui me nüüd võtame vee elementi, siis sellega on seotud hirm. Kui me vaatame tänast olukorda meie riigis ja tegelikult maailmas ka, siis see koronaviirus on väga palju muutnud inimestel seisundit ja tõesti väga paljud on hirmul olnud. Nüüd võib-olla natukene on see kuskil madalamaks, vähemaks läinud, aga esimesel kui perioodil, kui see korona lahti läks, siis inimesed ei tõesti hirmunud, kõik istusid kodus, ei teadud, mis see ootab ja kui hull see olukord oli, sest me olime kuulnud Euroopas, mis toimusid ja kui kiiresti inimesed jäid haigeks ja kui palju surmasid oli. See hirm on praegu väga tavaline selline, ta on foonist võib-olla kõrgem võiks öelda. Ja näete, hirm on seotud meie neerudega. See tähendab, neerude tööle negatiivselt hakkab mõjuma hirmu emotsioon. Maksatööle negatiivselt hakkab mõjuma viha emotsioon.
Ja viha võib tänapäeval ka öelda, et see foon on ka tõusnud, sest paljud on kaotanud töö. Nendel ei ole võib-olla võimalik ennast ära elatada. Paljudel on kohustusi niivõrd palju juurde tulnud, et nad ei saa sellega hakkama. Näiteks probleeme on tihti laste kooli õppetükkidegi tegemisega, sest kõik vanemad ei oska võib-olla niimoodi seda aidata, kui seda suudavad õpetajad. Viha võib olla sellest, et sa ei saa lähedastega kokku saada, ei saa mingit pidusid pidada, igasuguseid erinevaid põhjuseid. Ja tõesti me võime öelda, et ka tänapäeval see viha emotsioon on liialt kõrgeks meil läinud. Ja näete, see mõjub siis meie maksale. Kui me nüüd räägime südamest, siis südamele mõjub negatiivselt selline ülevoolav rõõm. Mitte rõõm kui selline, mitte positiivsus selline normaalne, vaid tasakaalust, nagu öeldakse, ülevõlli rõõmustamine. Südamele mõjub need tulemärgid, kellega see süda on võib-olla kõige rohkem nagu ühenduses või seotud. Nendel on üks teine poolus veel, see on see kadedus. Nendel on välja kadedus natuke rohkem kui teistel, et nemad oskavad nagu vaadata selle kandi pealt, et miks teisel on vaat see paremini tuleb välja või seda on rohkem või seda on ilusam. Vaat nendel on see kadedus natuke rohkem keskmiselt kui teiste märkide esindajatel. Aga ülevoolav rõõm näete mõjub ka südamele. Tähendab, et kui ma olen meeletus rõõmu seisundis, kus ma ei saa enam pidama, eks ole, vaat siis see südame tegevusele mõjutab negatiivselt. Ja maamärkile mõjub selline muretsemine, mure, mõtlikus. See tähendab, maamärgiga on seotud ainevahetusest. Põrn on ainevahetuse nagu esindaja Hiina meditsiini mõttes. Ja vaadake, ainevahetusele halvasti mõjub see, kui me liialt muretseme. Ja kui me liialt kurvad oleme, siis mõjutab see meie metallielementi ehk meie kopsude tegevust. Ja olenemata sellest, millise elementi all me oleme sündinud, sellel teemal on meil muidugi eraldi loengud ka veel olemas, olenemata sellest, kus all me oleme, millise elementi all me oleme sündinud, kui mingi nendest emotsioonidest, millest ma siin praegu rääkisin, on liiga süviti läinud, on liiga nagu pikalt olnud teie normaalne olek, siis tema hakkabki seda organit, millega ta on seotud, negatiivselt mõjutama. See tähendab, ta hakkab meie tervist halvendama. Ja tuletame nüüd meelde, kui inimesed on tihti mitte kõige parema tervisega, võib-olla aastaid nad ei toitu normaalselt ja võib-olla ei tegele ka liikumise väga palju, aga kui nendel tekib mingisugune negatiivne selline pauka, mingi sündmus, väga võimas emotsioon, mingi selline, mis toob hästi tugevalt ütleme, lööb nagu tasakaalust välja, siis sellel emotsioonil võib olla tunduvalt kiirem mõju tema tervisliku olu halvenemisele. Ja seda tõesti olete vahel kuulnud ka seda, et inimesel ootamatult tekkis infarkt, ootamatult tekkis insult. See ei ole tulnud ootamatult, aga ta oli viimane tilk, ta oli see, mis nii tugevalt mõjutas, et see seisund, mis inimesel on nagu enamus, kes me oleme haiguseelses seisundiseks ole, et see seisund lihtsalt nii kiiresti ägenes ja toimus siis nagu negatiivne situatsioon tervisega. Nii et näete, meie emotsioonidel on väga suur tähtsus tervisele. Ja kui meie nüüd praeguses olukorras, kus inimesed ümberringi on neid emotsioone, just neid samu mureemotsioone, kurbust on palju, on hirmu palju, siis tõepoolest proovige hoida sellist joont, et ei lase seda väga tugevalt endale sisse. Et te leiate tasakaalustava mingi positiivsema, edasi viimava, elujaatava vormi, elujaatava tegevuse, seltskonna, kellega tegeleda, oma mingisuguse hobi, oma mingi tegevuse, mis teid maandab, et seda mitte sügavuti lasta. Sest kui ta läheb sügavuti, hakkab teie tervist nagu halvendama. Ja ärge unustage enda kõrval olevaid inimesi, kes on eriti üksikud ja seal võib-olla hooldekodudes, et neile pidevalt süstida positiivseid nagu selliseid kokkusaamiseid ja võib-olla kas või kaugjuhtimise teel, interneti teel, eks ole, või akna taga, klaasi taga,
ükskõik, et anda neile üks midagi positiivsust ja et nad ei tunneks ennast üksikuna ja kurvana. Ma siin mõni päev tagasi nägin just televisiooni vahendusel ühte saadet, kus vana inimene just ühes hooldekodus lausa pisarad olid silmas, sest ta nii tahaks oma lähedasi kallistada, ta nii tahaks endega füüsiliselt kokku saada, aga tegelikult võimalus ei ole, sest hirm on suur, et tegelikult võib haigestuda. Nii et meie peame siis väga hoolitsema selle eest, et seda seisungit vähegi parandada ja leida sellist elu jaatavat tegevust ja positiivset tegevust. Miks ma sellest kõigest rääkisin? Miks ma nüüd emotsioonidest nii pikalt rääkisin? Selle veega seotus. Tundub, et ei ole mingit sidet. Aga ma lihtsalt aastaid tean juba ühte sellist teadlast nagu Masaru Emoto. See on jaapanlane. Ja tema tegelikult jõudis oma uuringutes ühel hetkel ka veeni ja hakkas võib-olla mõtlema ka selle kandi pealt, et me oleme ju talvel näinud lumehelbekesi. Ja lumehelbekesed langevad ja lumehelbekesi on isegi uuritud ja on jõutud järjeldused imelik, aga nad on kõik ju erinevad. Sadu aastaid võib-olla isegi rohkem, kui me kuskem ette teame, on lund ju taevast alla sadanud ja kogu aeg tulevad lumehelbekesed erinevad ja erinevad. Ja nüüd Masaru Emoto hakkas ka mõtlema, et huvitav, et kuidas siis nüüd selle veega on, et kui me külmutame selle vee ära, kas seal ka tekivad lumehelbekesed. Ja temal oli siis selline tehnoloogia, et ta peetrit kogus erinevatest allikatest, erinevatest looduslikest allikatest ja ka kraaniveest ja erinevates, noh, ütleme, kvaliteediga vette, külmutas ta peetrit siis ära ja siis seda meetrit asja teatud temperatuuril panid nad mikroskoobi alla, et ta hakkaks vesi seal sulama. Vesi tavaliselt, kui külmub, on niisuguse püramiidi kujuline ja siis, kui vesi hakkab sulama, siis tekivad just sellel veel, mis on puhas, hakkavad tekima ilusad kristallikujulised sellised pildid. Ja need puhtas allikavees. Või siis avastas ka seda, või siis vees, mida on mõjutatud heade, puhaste, positiivsete mõtetega. Ja vastukaaluks siis selgus, et saastunud vees ja sellele, millele on saadetud just vastupidi negatiivseid mõtteid või siis öeldud sõnu, see võib nii mõtted kui sõnad olla, on praktiliselt võimatu neid korralike kristalle saada. Võib-olla mingid ebamäärased kujud tekivad, võib-olla mingid kristallalged, aga tavaliselt nad ei ole üldse sellised lumehelbekese moodi kristallid. Ja see tähendab, miks ma sellest tahtsin teile rääkida. Meie koosneme veest. Kui me mõjutame inimesi negatiivselt, mis moodi see mõjub meie organismis olevale veele? Kui me mõjutame positiivselt, mis moodi see mõjub meile veele? Omal ajal, kuna ma olen teinud ka aastaid tegelenud ka naerukoolitustega, siis ma omal ajal mõtlesin, kuidas siis inimestele selgitada seda, mis see naerul, positiivsel naerul üldse mõju on organismile. Ja siis ma tegelikult näitasin seda veesõnumite filmi osaliselt nendele, et nad saaksid aru, et vaadake, milline mõju on sellel, kui me positiivselt räägime, mõtleme või teeme midagi sellele vastukaalus, kui me teeme midagi negatiivselt. Ja tuletage meelde, te olete kindlasti oma elus sattunud sellistesse situatsioonidesse, kus on tekinud riidmaja ja nagu öeldakse, pilt on, aga häält ei ole. Sellised situatsiooni on ikka ette tulnud ja isegi siis, kui teil on õigus selles riius, et see teine pool on süüdi ja siis te ise ka olles selles situatsioonis tunnete ennast halvasti. On ju nii, olete seda kogenud. Nii et pilt on, aga häält ei ole. Situatsioon on negatiivne, ei ole lahendus tekkinud ja ennem kui te lõpuks ära ei lahenda seda situatsiooni ja oma vahel kokku ei lepi ja andestust üksteiselt ei palu, see situatsioon tegelikult frustreerib meid ja mõjutab meie tervist negatiivselt. Sellepärast ma nendest emotsioonidest rääkisin. Ja nüüd ma näitan teile mõned need sellised kristallid, mida Masaru Emoto omal ajal tegi, need on tema raamatutest ja üks võimsamaid sõnaühendeid nii mõtlemises kui kirjutamises oli selline nagu armastus ja tänutunne.
mõnes allikates on tänu, armastuse tänu. Ja vaadake, kui ilus selline nagu briljantsetest mingitest säravatest ordeni moodik ilus kristall. Ja kui te tahate oma vett ka kodus puhastada, panete ta klaas nõusse ja kirjutate sõna armastuse tänupone ja vee suunas see tekst peab olema. Siis te tegelikult pidevalt aitate kaasa sellele, et see vesi puhastub ise enesest. Uskuge mind, see töötab. Mina olen ka loomade peal selle ära proovinud, kui kuna aastaid tagasi ma selle teema peale sattusin. Õnn, vaadake jälle ilus kristall. Natuke teistsugune, natuke teised lumehelbekese moodi. Aga muidu see kasvab, see kristall alati hakkab kasvama seespoolt väljaspoole. Niimoodi ta kasvab. Aga vastukaaluks ma näitan teile siis kristalli või vett tähendab, millest ei ole moodustanud kristall. Ja see on siis see, kui me ütleme selle veeles ajad mu südame pahaks. Või siis selline, eesti keeles ka üsna tuntud väljend, noort hulga selite, ma tapan su ära, eks ole, või ma ei salli siin, sa ei meeldi mulle, see on veel pehme väljend. Aga sellised niuksed järsud ütlemised, mis eriti noortel on kerge üle suu tulema. Ja näete, mis tulemus on sellel veel. Sellel ei ole mitte mingisugust kristalli moodustanud, mingisugune muda plörts on, nagu öeldakse siin pildi peal. Aga samas, kui on ilus sõna nagu armastus, ilus sõna nagu tänu või siis palve, andestus, ükskõik midagi, üks positiivsed sõnad, need kõik moodustavad küll erinevad kristalle. Ja ka sama on muusikaga seotud. Sellise meie klassika muusika, siin on mul Beethoveni ja Bachi muusikast kristallid, aga samas ka sellised rahvamuusika nagu Kawasaki, rahvatantsud, Tiibeti sutrad, sellised natuke naturaalsed, niisugused klassikalised teada tuntud asjad. Näete, kui ilusad kristallid siin on moodustanud. Aga allvasakus nurgas on heavy metal muusika tulemus. Heavy, näete, mis tema loksutab selle vee meie organismis nii segamini, nii raputab läbi, et tegelikult sealt ei tule mingisugust normaalset kristalli. Ja tuletame meelde ööklubides, kus lastakse sellist heavy metalli muusikat ja kuskil suurtel üritustel. Kui kerge neid noori on sinna mõjutada, kuskil selli võtma mingit korgi, vedelikku, mingit valget pulbrit, sest nende organism on nii läbi raputatud ja nad tegelikult seda, ütleme sellist sisetugevust ja ütleme, puhast mõistust on tunduvalt vähemaks jäänud, sest tegelikult ta on tasakaalust väljas organism. Ja selle on teinud, mis on teinud emotsioonid ümbruskond, on teinud see muusika ja see on veesest näha. Aga kus on meie vett? Meie organismis on palju vett. Üks hea näide, mida tahan teile kindlasti veel näidata. Mingi aeg tagasi oli ju tuumaavarii Jaapanis. Suur õnnetus oli. Ja nüüd siis tehti seal erinevaid ka katsed selle veega ja kuskil 400 meetri kauguselt võeti siis ka vee näidis. Ja näete, milline see vee siis vesi mikroskoopis lõpuks oli, kui ta hakkas sulama. Sellest veest ei tekinud mingisugust kristalli. Ja nüüd, kui teda oli, tal oli saadetud gruppi inimeste poolt küll armastus, küll kaastunnet, positiivsed emotsioone. Ma tean, et katsed tehti isegi vahel nii, et pandi nagu öeldakse vee anum ringi keskel inimesed ümber ringi, kas siis mõtlesid või füüsiliselt ütlesid välja mingid sõnad. Uskuge mind, see ei ole, mis keelest ütlete. Universum saab aru, kus on positiivne. Ükskõik, mis keelest ütlete, ükskõik, mis sõnude sinna, aga positiivsed sinna veele saadate. Näete, hakkas see kristallikene tekkima sinna. See on juba esimene kristalli alge. Ja ma olen tegelikult näid isegi suurte veekogudega, kus on käinud siis pühad inimesed sõnu, pühasid sõnasid peale lugemas, kuidas isegi sellest veekogus on muutunud need kristallid. Meil on üks võimalus tegelikult ka tõestada mingil määral, eriti kui on meil tegemist noortega, lastega veel eriti, et mis tähendab positiivsed sõnad, positiivne mõtlemine, head sõnad, hea mõtlemine vastukaaluks halvasti ütlemise kellegile ja mitte andestamisele ja mitte teisest inimesest välja tegemisele. Üks väga hea katse on selline, et te keedate riisi ära ja jaotate, siin on küll mul kahe purgi pilt saadud, aga jaotate kolme, mina soovitan kolme erinevasse purki.
ja ühe purgi sisse te selle riisi panete, keedetud riisi ja panete kuskile toanurka, kappinurka, kuskile pimedasse ja ei tee sellest üldse või unustate ära, et ta seal on. Aga kahe teise purgikesega te võiksid tegeleda, kas kirjutate siis ühele sinna positiivse mingi sõnumi sisse teisele negatiivse või siis noh, ütleme lastega katset teete, võtate purgi iga päev välja, saadate ühele positiivse täit sõnumid, teisele negatiivsed sõnumid. Ja nii siis te olete vaatate mõne nädala möödudes hakkavad, see riis hakkab ju vaikselt hallitama minema. Ja mis on imeks pandav tegelikult tõesti, seal selle riisipurgis, kuhu te olete positiivseid sõnumeid saatnud või siis rääkinud temaga positiivselt, on tunduvalt ilusam, kerge, siuke valge hallitus, ilus hallitus ja hästi kole, must ja niukene vastik ja haise valitus tekib sinna, kuhu me oleme saatnud negatiivsed sõnumid. Aga teate, kõige hullem nendest purkidest on lõpuks see kolmas. See, mida te panite kappi nurka kuhugile ja te ei kavatsenud sellega üldse temale tähelepanu pöörate, tunnustasite ta ära. Nüüd mõelge inimsuhetele jälle. Inimene, kellest ei hooli. Laps teie peres, kellele ta tähelepanu ei pööra. Te unustate ta ära, te maksate ta võib-olla rahaga kinni, tema ette tähelepanu ei ole aega temaga tegeleda. Ja mida see lapski tihti hakkab tegema? Ta hakkab endale tähelepanu pöörama. Ja ta hakkab vahel ka pettus sellepärast tegema, et lihtsalt tähelepanu saada. Sest kõige hullem on inimesel see tunne, kui temast välja ei tehta. Ja kui te peres olete riius ka, siis olete tähelepanud see, kellest te välja ei tee, see tunneb ennast väga halvasti. Ja tegelikult, kui te olete normaalinud ka teie, kes te temaga riidu läksid, tunnete väga halvasti ennast. Nii et see on selline hea katse, mida tasuks teha tegelikult eriti lastega, et nendele füüsiliselt näidata seda, mis moodi tegelikult toimub. Ja mis seal keedetud riisis on ju ka visi. Vett me mõjutame seal sellega. Ja nüüd need raamatukogus võite leida raamatud, ma saan aru, et mootoraamatud on eesti keeles ilmunud suur selline pildiraamat, kus on ka kolm kristalli pildistatud Eesti kaevuveest, Eesti ühest kraaniveest ja ühest järveveest. Mingi uurige vaadake, see on väga hea ja üllatav teile kõige eelduste järgi teadmine. On väike raamat ja on ühed ka sellised kaardid, kus on need kristallid joonistatud. Nii et ma veel kord tuletan teile meelde. Need emotsioonid ühelt poolt, mis meid ümbritsevad, see ei tähenda, et ei või kurb olla või vahel vihastada või millegi vastu hirmu tunda, et koer läks mööda, tundsite hirmu, eks ole, vaid te ei tohi lasta selle emotsioonil endale sisse jääda. Et mitte te peate selle proovima ära lahendada. Te ei pea olema 20 aastat kurb sellest, et 20 aastat tagasi juhtus mingi õnnetus ja te kogu aeg mäletate 20 aastat seda sündmust ja ei suuda ära lahendada. Kui olukord on ükskõik, on see positiivne või negatiivne lahendus. Lahendus on see, mis ei lase selle emotsioonil sinna sisse jääda. Ja andestus on siin üks võimsamaid sõnu. Kui inimene on teile liiga teinud, kui te vihastate ta peale, ta tõesti on, no, ta on süüdi, te teate seda. Ja võib-olla tema ise ka kuskult otsust teab seda. Aga kui suudate mingil hetkel maha raundest tal andestada, siis ka teie tervisele on see tunduvalt kasulikum. Nii et emotsioonidel on väga tugev mõju. Ja nad, nagu ma saaru ja moota katsetega näitasin ja kristallidega, nad mõjutavad läbi veemeid. Nii et meie otsus on ise, kas mõelda vihaselt sinise esmaspäeva peale või olla rõõmus ja proovida leida lahendusi. Ma ei räägi, et hommikust õhtuni peate kogu naeratama, aga lihtsalt te leiate lahendusi, kus te olete rõõmsamas seltskonnas, positiivsed emotsioone saate, kas loete mingit raamatut, vaatate toredat filmi, käite kuskil looduses, mis annab hästi palju emotsioone. Meil Eestis on metsad, meil on Eestis meri, meil on väga ilusad rabamatka võimalused, meil on fantastiline loodus, kus ka saab ennast maha laadida ja emotsioone saada. Ette neid kogunenud probleeme, mis nüüd see koroonaaeg on meile tõesti seda fooni niivõrd tugevalt tõstud, et ma usun, et meil on üle keskmise stressi ja depressiooni praegu inimestel. Me peame leidma lahendusi, me peame leidma
mingid teisi lahendusi, teisi tegevusi, et organismi sellist emotsiooni mitte kaalukaussi negatiivse poole kallutada, vaid proovida ikkagi seda enam-vähem tasakaalus hoida. Ja no nüüd ikkagi interneti teel on ka võimalik vaadata erinevaid isegi etendusi ja positiivseid filme ja mingid selliseid tegevusi, mis annavad meile energiat. Ka see on abiks. Ja nüüd siis, millest ma tahan veel seoses veega rääkida? Ma tahan rääkida veel natuke oksüdatiivsest stressist ja vabadest radikaalidest. Viimasel ajal oleme seda sõna üsna palju kuulnud erinevatest allikatest ja ajakirjanduses ja erinevad raamatud. Ja mis asi see endast kujutab? Mis asi see vaba radikaal on, millest räägitakse? Mis on see antioksüdant? Mis on see oksüdatiivne stress? Vaba radikaal on tegelikult ka üks selline, ütleme, molekul, aga temal on üks viga. Tema on vähemalt üks paardumata molekul, ta ei ole nagu tasakaalus, et molekulid peaksid paaris olema, temal on üks puudu. Ja tema on siis tänu sellele väga reaktsiooni võimeline, tema tahab teiselt siis molekulilt ära, tähendab ära tõmmata selle aatomilt teise molekul ära tõmmata, et oleks temal ka paaris organid. Ja terve inimese organismis tegelikult on need vabad radikaalid on iga ööorganismis, olemas, aga lihtsalt on tasakaal vabade radikaalide ja antioksüdantide vahel paigas. Jälle see sõna tasakaal, et ta on paigas. No võibolla ütleme ka seda, mis need vaba radikaale kõige rohkem juurde toodab. Ikka need negatiivsed ebameeldivad asjad, see väliskeskkonna kokkupuude linnas aastaga, eks ole, ebatervislik toitumine, suitsetamine, alkoholi tarbimine, igasugused haigused ja nendega seotud ravimid, mida me peame võtma ja loomulikult ka siis veel emotsioonid. Kõik see mõjutab seda, et meie organismis tekib vabade radikaalide ülekullus. Ja kui me nüüd seda pilti vaatame, siis vaadake, stabiilne aatom on rõõmus ja antioksüdant on ka rõõmus. Aga vaba radikaal on agressiivne. Tema tahab see stabiilsest aatomist, siis näete ühe omale sinna tühjas oleva, mitte paaris olevale molekule, selle paardumate molekule juurde saada ühe. Aga antioksüdant on see, mis annab ise ära seda. Aitab see tasakaalu siis nagu saavutada. Nii et kui see antioksüdantide vabade radikaalide vaheline tasakaal on paigast ära, siis hakkavad ka tekkima haigestumise protsessid, haigestumise ilmingud. Ja vähe aaval hakkab aina asju hullemaks venema. Maailma tervishoiuorganisatsioonis on üldteada tuntud juba tõde, et nende andmetel, et kõige rohkem inimesi lähevad ära siit ilmast südame-veresoonkonna haigustega. Ja sama asi on meil ka Eestis. Ja südame-veresoonkonna haigused, mis nad on? Infarkt, insult on meile üsna tavaline teada asi, aga ka see kõrge vererõhk, siis suhkruhaigus ja ka onkoloogia. Need on tegelikult kõik ebanormaalse vereringe tagajärjed, need haigused. Erinevatel inimestel tekivad erinevad haigused. Ja see on see, miks me rääkisime vere teemast hoopiski. Ja nüüd, kui meil on üks hea võimalus just nimelt toitumisega tegelikult need antioksüdantide ja vabade radikaali tasakaal tagasi saada. Ja selles mõttes eriti veel vägitoitudega ja eriti veel meil Eestis, kus on metsad, meil on tõeliselt väärtuslik toidukraam igasuguste marjade näol näiteks. Me vaatame siin üks sügis sai siin nii kõvasti marju oli metsas, ma käisin küll igakord, tahtsin seenele minna, aga lõppkokkutsenud oli marja korvidega sealt ära, sest meeletult suur oli nüüd siis nende igasuguste jõhvika, pohlade ja mustika saak. Aga need on ühed võimsamad antioksüdantid. Nad on niivõrd rikkad selle poolest. Ja ma mõtlen, et huvitav, see periood, just kus oli niivõrd palju marju, oli just ennem seda aega, kui see koroonahaigus tuli. Et tegelikult anti meile juba kätte need looduse poolt, need abivahendid, mis meie seda stressi olukorda aitaks parendada. Ja nüüd on meil kevad käes. Kevad on juba kalender kevad käes. Vahtra mahl juba tilgub ja varsti on ka kasemahl, võibolla kuskil juba ta juba tilgub.
ka ühed võimsamad supertoidud annavad võimsama poveri energias ja vaadake, kui palju neil on seal vajalike meile kasulike ained sees. Küll mineraal, erinevad vitamiine ja valke ja ka ensüümi ja aminohappeid. Ka võimsad supertoidud ja kevadel, miks puumärk, mis on kevadega seotud, on hapu maitsega. Miks me kevadel tahame hapud? Esimesed rohelised tutiksid, jänese kapsad, rabarbrid, need on kõik hapud, mis tekivad. Nii et kevadega on hapu seotud ja neid supertoite tasub väga kenasti tarbida selleks, et meie organism oleks terve ja toetaks seda organismi. Loomulikult on väge täis ka meie erinevad toiduained, just need hapendatud toidud, sest näiteks võtame selle kõige lihtsama hapukapsa. Hapukapsas on ju, kui ta on hapu, siis ta on tegelikult pool töödeldud ja meie organism võtab sealt vajalike aineid paremini saab kätte. Nii et omas käest tean, et kui sügis hakkab lähenema, siis ma hakkan hästi hoolega hapukapsa poole liikuma, sest kohe organism tunneb, et see C-vitamiin, mis sealt tuleb, on hästi vajalik talveperioodil. Ja siin on ka toortatar näiteks kirjas, see ei ole see tatar, mida te poes seda pruuni saate, ostate ja need on töödeldud, vaid ta on selline rohekas, elerohekas tatar, see toortatar, vaid see on nagu väe toita. Ja loomulikult erinev küüslauk, erinevad juurviljad ja ka idud, mida praegu väga hea päike on juba kõrgel, saate idusid panna kasvama omale veega ja idusid süüa ka super vägev toit. Meest me ei räägi. Juba isegi me teame kõik, et see on super vägev asi, mida mesimummud teevad. Ja nüüd siis, miks ma nendest kõikidest asjadest rääkisin, et tahan veel ühte asja ei meelde tuletada, on olemas veel üks selline asi nagu vesinik. Ja vesiniku loetakse ka üheks võimsamaks looduslikuks antioksidantiks. Ja kui me mäletame keemias, siis vesiniku veevalem on H2O ja seal on kaks vesinikku sees ja üks molekul vesinikku ja üks hapniku H2O. Ja korporatsiooni FOHO on juba mingi aeg tagasi tulnud selline toode nagu vesiniku rikka veeaktivaator. See on see, mis siis nüüd, kui me tavalise vee paneme sinna aktivaatorisse, eraldab siis selle vesiniku ja valikuliselt see siis hakkab neid kahjulike jällegi vabu radikaale neutraliseerima. Ja vaadake, kui me vaatame nüüd seda vesiniku toimet, siis imeks pandav on see, et nii C-vitamiinist, E-vitamiinist, katehinist, koensüümist, mis on ka võimsad antioksidantid, on ta tegelikult sadu kordi tõhusam. See tähendab, meil on tavaline vesi, meil on võimalik seda vett ise nagu kodus laua peal sooja vett toota, eks ole, ja me saame siis tegelikult jällegi oma organismi erinevate antioksidantidega toetada. Ja vesinikus juures ühineb meie kehas siis selle agressiivse hapnikuga ja viib ta välja, siis vee kujul tuleb välja. Tõesti tõepoolest siis selline tunne, et kui te seda vesiniku vett joote, ühel hetkel te avastate, et tegelikult kuidagi tundub, et nii palju, kui teil organismist vett välja tuleb uriiniga, et tee meelest ei nii palju küll ei joonud. Tähendab, et päris suur hulk tähendab, tuleb vett välja. Vot see on see, miks ma tahtsin sellest vesiniku rikka veeaktivaatorist rääkida, et see on ka üks võimalus oma organismis olevat vett parendada, veel toetada seda, et organism oleks tervem ja et see vesi meie organismis on ülitähtis kõige asja, väga kõikide praksed ei ole asja, kus teda ei ole protsessis vajalik, ta on nagu rakule vajalik, järgi kui rakkudest me koosneme, tal on praksed iga organismi osas on ta ülioluline ja kui me siis sinna anname ühelt poolt puhast vett ja vesiniku rikkast vett näiteks ja toetame ka antioksidantiks ta vett, siis see vesi jõuab ka meie rakkudeni ja meie oleme ka seda organismi niimoodi toetanud. See on siis see, millest ma täna tahtsin teile rohkem rääkida, aga mõni näide veel elust. Elust enesest nagu on siin kaks lillepotti, ühel ajal istutatud lillek, tähendab taimekesed ja näete, selles vasakpoolses on miski pärast taim tunduvalt kõrgem ja võt seda on nüüd selle vesiniku rikka veega kastetud. Nii et taim, kellel on ka väga palju vett elutegevuseks vajalik, ka temal on tunduvalt kergem kasvada ja saada võimsamaks, kui ta saab parema vee
mitte tavalise kraanivee, vaid vesinikurikka vee. Ja mul tuleb hästi meelde, et Külli kunagi siin rääkis just mingi aeg tagasi, et tema hakkas ka sellest veeaktivaatorist vähe avali oma taimedele sutseda vett jagama ja siis ta pani tähele, et jah, et taimed hakkavad kuidagi kobedamalt kasvama ja nagu võimsamaks hakkavad minema. Nii et see on ka üks hea võimalus. Ja mida ma tahaksin tegelikult teile ka soovitada, et seda vett veel oma organismis hoida paremas seisundis ja korrastatuna. Meil paar aastat tagasi tuli Eestisse bioenergoregulatsiooni tegev aparat. Selle nimi on bioenergomassaaži aparat. Me lühidalt nimetame ta PEM-aparaadiks. See vasakpoolne all oli see, mis paar aastat tagasi tuli. Nüüd eelmine aasta tuli ka turule uudistoode. Kolmanda põlvkonna PEM-aparat, kuhu on veel lisatud ultraheli otsik. Ja miks ta tuli uudistoode, sest peale seda, kus aparat meil ilmus, siis hakati väga kõvasti järgi tegema. Ja nüüd suuem on patenteeritud aparat ja temal on siis, miks ma seda teile selle vee teema juures räägin. Sellepärast, et sellel aparaadil on toime temaga tehtav massaaž. See bioenergoregulatsioon on see, et ta puhastab veresooni, paneb vere paremini käima. See tähendab ka selle vee kohale toomine organismi on parem. Et ta puhastab meie meridiaane, lasab eluenergiat siia käima. Ta puhastab meie lümfisid ja meie kesknärvisüsteeme. Need alustalasid, mille peal meie tervis toetub. Nii et tegelikult see on aitab väga palju kaasa, et meie oleksime veel tervemad. Ja väga erinevate hädade puhul meil on juba siin näiteid kohe varukast võtta, kus on ta abiks olnud ka isegi krooniliste hädade puhul. Ja näete, siin on siis üks selline foto, kus on näha, kus inimest mõjutatakse nüüd kahel pool selgroogu pikki kusepõie meridiaani, siis üks selliseid käikust, mida seal alati kui alustatakse seda bioenergoregulatsiooni inimesega tehakse. Seal on erinevad võimed, seal on erinevad meetodid, on eraldi ka kätele metoodik, on eraldi ka jalgadele, on eraldi ka ainevahetusele, aga kõik saavad alguse sellest, et me kõigepealt avame selgroo, kus siis on enamuste meie siseorganite projektsioonid. Ja veel kord rõhutan, kui me veri hakkab organismis normaalselt tähendab toimima normaalselt, läbib nagu jõevool, ilma takistuta läbib meie organismi, siis meie rakud saavad paremini toitu, see tähendab, et mõhelt poolt toetame veega seda ja me saame siis enda organismi eest paremini hoolitseda. See on see, millest ma täna tahtsin teile rääkida. Olen tänulik igasuguste kommentaaride eest ja küsimuste eest, mis veel te tekida. Lisaks vesiniku veeaktivaatorist võite lugeda ja meie nendest FOGO-toodetest, millest ma täna ka mainisin, saab lugeda veebisaidil www.stability.ee. See on siis stability, nagu ingliskeeles stabiilne, stability Y lõpus. Sealt saate lisainfot lugeda, sealt saate ka teada, mis veebiseminaarid meil tulemas on, milliseid koolitusi on, kellel on venekeele oskus, siis on võimalik päris palju FOGO äri kolledži koolitusi kuulata, mida siis nii hiinlased kui teised spetsialistid teevad, aga näed, kas siis tõlgitakse vene keelde või tehakse vene keelde, aga meil Lääne-Euroopas on ka neid, kus me oleme ise saanud eesti keelde tõlkida. Nii et nii kaua, kui me praegu saalis ja kogune otse tõlget ei saa teha, siis on selline võimalus ka neid loenguid kuulata ja sealt väga palju informatsiooni saada. Olen tänulik kõigile teile kuulamisest ja pange linkudele meeldis ja kõike head ja olgem terved ja hoitud!